So we've been taking part in More Than Words, Welsh as a clinical skill. And it's given us so much exposure on the Welsh language, the Welsh culture, and it's been amazing, yeah. So it's going to help us loads with just simply making a more comfortable environment for patients, even if it's as simple as saying, how are you? Even if it's something saying that's ti'n iawn or bore da or pnawn da, it just helps create that comforting environment for the patients, improves communication miles. Felly, gan bod fi'n siarad Cymraeg yn barod, yn modiwl ni'n canolbwyntio ar datblygu hyder yn defnyddio Cymraeg meddygol, Cymraeg proffesiynol, yn enwedig sydd yn mynd i'n cyfathrebu efo cleifion o wahanol oedrannau, a hefyd datblygu fwy o hyder efo'n treiglo a ysgrifennu proffesiynol hefyd. Ac hyd yma mae'r adborth wedi bod yn dda iawn. Maen nhw wedi gwella eu sgiliau Cymraeg, maen nhw wedi dysgu mwy am y Gymraeg a'i ymwybyddiaeth o'r iaith yn ei gyd-destun cymdeithasol ac yn cymunedau Cymraeg i iaith. Ac mae'r adborth wedi bod yn positif iawn.